bardzo zadowolony z tego, co zrobiła Dominika. Mistrzostwo świata. Dziewczyna, która była na poprzednim, tak, pospinala, zobaczcie jak ona jeździ. To jest Tracer 9. Jaką grację, w ogóle to jest tak urocza dziewczyna, jeżeli chodzi o motocyklę. Nagrywa to moja żona, więc mogę to powiedzieć. To jest tak uroczy, że ona zawsze ma tą kokardę, te fajne oczyki, ma różowego Tracera i na początku była taka zestresowana wszystkim, a teraz zaczyna, jak mówię, że to jest taniec, że tańczymy, ona to skminiła, ona się uśmiechnęła i zaczęła tańczyć. Jaram się.